Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта вӑй патӑр кӑларӑм сирӗнпе эпӗ, Татьяна Раевская. Паянхи кӑларӑмра эпир чей йывӑҫҫи лартма вӗренӗпӗр, хӑйсен пурнӑҫне ветеринари ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ ҫамрӑк выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсемпе паллашӑпӑр. Унсӑр пуҫне симӗс ылтӑн ҫитӗнтерекен вӑрмарсем патне ҫитсе килӗпӗр. Вӑрмар районӗнче вырнаҫнӑ агроресурсы пӗрлешӳ 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян кунта 30 ытла гектар ҫинче хӑмла лартса тӑваҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан вӑтамран 18-20 центнер тухать. Ҫӗр ӗҫченӗсен пӗр тӗллев симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлесси. Хӑмлашӑн кӑҫалхи ҫанталӑк питӗ лайӑх ҫанталӑк. Ӑна кӑҫалхи ҫанталӑк наоборот сивӗ тӑчӗ. Ытти, ытти культурӑсене вӑл аван мар пуль, а хӑмлана питӗ лайӑх мӗнле калмалла услови. Потом ҫумӑрсем тӑчӗҫ. Ҫав ҫумӑрсем вӗсем пурте хӑмлана питӗ лайӑх ҫитӗнтерме пачӗҫ. Шутласассӑн халь пирӗн хӑмла пӗлтӗрхинчен нумайрах пулать. Пӗр-икӗ центнер. Ку хӑмла курланкисене татакан агрегатсене чылай ҫул каялла чикӗ лешӗнчен кӳрсе килнӗ. Хӑйсен ӗҫне вӗсем аванах туса пыраҫҫӗ, анчах та самай кивелме ӗлкӗрнӗрен час-часах саппас пайӗсене улӑштарма тивет. Раҫҫее хирӗҫ санкцисем тӑратма тытӑннӑранпа хуҫалӑхшӑн самай тӑкаклӑ пулса тухать. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ комбайн туянма йышӑннӑ. Раҫҫейри пӗрремӗш хӑмла татакан агрегата Шупашкарти Техмашхолдинг предприяти агроресурсы валли пуҫтарнӑ. Ун хакӗ 10 миллион тенкӗ. Тӑкакӑн 50 процентне республика бюджетӗнчен саплаштарнӑ. Пӗр вырӑнта тӑракан ҫӗнӗ хатӗрпе вӑрмарсем симӗс ылтӑна ҫухатусӑр пухса илме ӗмӗтленнӗ. Анчах та хальлӗхе ку ӗмӗт шайӗнче юлнӑ. Питӗ нумай недоработки. Ҫав недоработкисене ҫитес ҫул валли веҫ йӗркелесе яраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Хуҫалӑхра техникӑра уйрӑмах пӗрремӗшӗнче кӑлтӑксем пулма пултарассине ӑнланаҫҫӗ. Вӗсене машина тӑвакансемпе пӗрле пӗтерме хатӗр. Ҫитес ҫулччен вара кивӗ комбайнпах тӑрӑшма тивет. Хӑмлана татса тирпейлесен, усӑлӑхӗ упранса юлтӑр тесен ӑна тӳрех типӗтме ямалла. Ку енӗпе вара ыйтусем хуҫалӑхра ҫук. Хӑмла татакан комбайнпа юнашар тепӗр ҫӗнӗлӗх хӑмлана типӗтекен агрегат вырнаҫнӑ. Ӑна Мускав тӑрӑхӗнчи Люберцы хулинче ӑсталанӑ. Ку хӑмла типекен агрегата Мускавран 41 завод, военный завод искилнӗ. Вӗсем август пуҫламӑшӗнче вырнаҫтара пуҫланӑ. Пӗрремӗш хут иртнӗ эрнере типӗтсе пӑхрӑмӑр хӑмла. Халӗ пырать пробный парти типӗтетпӗр. Туса илнӗ хӑмлана сутнипех эпир халь ҫӗнӗ агрегатсем илтӗмӗр. Комбайн хмелеуборочный, хӑмла пуҫтаракан комбайн и хӑмлана типӗтекен агрегат илтӗмӗр. Типӗтекен агрегат патне пирӗн претензи ҫуккӑ. Лайӑх типӗтет, лайӑх тӑваҫҫӗ. Молодец ачасем. Унтан килсе ҫитнӗ специалистсем пилӗккӗн ир пуҫласа каҫченех вӗсем агрегат патӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗнле-ха унсӑр кӑмака Раҫҫейре пӗрремӗш-ҫке. Вӑл мӗнле ӗҫлесе кайнинчен пулас саккассем килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫе тӗплӗн тумалла. 1200 килограмм хӑмлана типӗтме ҫӗнӗ хатӗре тӑхӑр сехет кирлӗ. Хӑмлаҫӑсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӑрмарсем ҫакнашкал тепӗр хатӗр туянма палӑртаҫҫӗ. Тӗллевӗсем ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑхӑн пысӑк 2024 ҫул тӗлне хӑмла пахчин лаптӑкӗсене 60 гектара ҫитересшӗн. Шупашкар районӗнчи чӗрчун чирӗсемпе кӗрешекен станци республикӑри чи лайӑххисен шутӗнче. Кунта 50 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗ вӑтӑр-вӑтӑр пилӗк ҫулти ҫамрӑксем. Пурте аслӑ пӗлӳллӗ Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине пӗтернӗ ӑстасем. Икӗ ҫул каялла кунта йытӑ кушака та йышӑнма пуҫланӑ. Кӳкеҫре пурӑнакан Николай Яковлев ҫӑмламас тусӗ апат ҫимесӗр аптрать. Ырӑ кун пултӑр, сирӗн кушаккипе мӗн пулнӑ? Вот, ҫиме пӑрахрӗ. Атӑр пӑхса илетпӗр. Миҫемӗш кун ҫимӗҫ сирӗн вӑл уже? Пӗр кун ҫурӑ. Пӗр кун ҫурӑ? А мӗн ҫитернӗ эсӗр ӑна унччен? Мӗн пур? Куҫӗсем йӗркеллӗ, хӑлхисем те таса. Чӗрӗ хӑяр кӑмӑллаканскер вӑл ман тет кушак хуҫи. Те пахча ҫимӗҫ юраман, те урӑх сӑлтав, мӗн амакӗ ҫакланнине калама йывӑр. Хурлӑхлӑ куҫпа пӑхакан чӗрчуна шеллемесӗр май ҫук. Ыйту хыҫҫӑн ыйту парса ветеринари тухтӑрӗ кушак хуҫне лӑплантарма тӑрӑшрӗ. Вӑхӑтра эмеллесен амак иртсе каясса пӗлтерчӗ. Ӗҫе тиркемен Олеся Максимован ветеринари специальноҫне алла илес шухӑш аслӑ класра вӗреннӗ чухне тӗвӗленнӗ. Эпӗ Элӗк районӗнче ӳссе ҫитӗннӗ. Ман аттепе анне мӗн пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Хамӑн ачалӑха эп выльӑх-чӗрлӗх хушшинчех ирттернӗ. Вӗренсе пӗтерсен, 11-мӗш класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗтӗм. Ун 5 ҫул, 5 ҫул вӗрентӗм, 5 ҫул хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Виҫҫӗмӗш курсра пире практикӑна ячӗҫ. Направленипе Чебоксарский района лекрӗм. Ҫапла алла диплом илсен ӳркенмен хӗре ӗҫе илнӗ. Чылай чухне ӗне е пӑру аптраса ӳксен пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ. Паллах, специалистсем пур выльӑха та сыватма хатӗр. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Выльӑх мӗн ыратнине ҫын пек каласа кӑтартаймасть, ҫавӑнпа та ветеринарсен чылай япалана хӑйсен пӗлмелле. Олеся пек ҫамрӑк ӑстасем кунта чылайӑн. Эпӗ кунта ӗҫлеп иккӗмӗш ҫул пулать ӗнтӗ уже декабрьте. Пирӗн ветеринари ӗҫӗ выльӑхсене лечить тунипе ҫеҫ мар, еще эпир тата ветсан экспертиза тӑватпӑр кунта. Икӗ кала конференцине кайса килтӗм Санкт-Петербурга. 25-й Европейский конгрессра пултӑм. Унта нумай ҫӗршывсенчен паллӑ ветеринарный врачсем килнӗ. Вӗсен нумай лекцисене итлерӗмӗр. Ветеринари ӗҫӗ вӑл питӗ сӑваплӑ. Эп ӑна суйласа илнӗшӗн пачах та кулянмастӑп. Ҫапла хӑйсен пӗлӗвне пӗрмай ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ тухтӑрсем. Выльӑх-чӗрлӗхпе те, ҫынсемпе те пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшакан коллектива 2010-мӗш ҫултанпа Сергей Ефремов пултаруллӑ ертсе пырать. Ӗҫ ӗнтӗ, мӗнле каламалла, каҫпа та занят тума пултараҫ пирӗн пата, ирхине те ирех занят тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. А так пирӗн ӗҫ вӑхӑчӗ пуҫланать 8 сехетре, ҫавӑнпа та эпир вӑл сехетсе пӑхса тӑмастпӑр. Выходнойӗнче те занят тума пултараҫ. Выходнойӗнче ӗҫлеместпӗр пулсассӑн та дежурный врачсем пур телефон ҫинче. Занят тӑваҫҫӗ те выезжать тӑваҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн ҫав ялсене. Кунти коллектив ӗҫре кӑна мар, спортра та маттур. Йӗлтӗрпе те, ҫуран та чупаҫҫӗ вӗсем. Ӑмӑртусене хутшӑнса кашнинче тенӗ пекех малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна дипломсемпе хисеп хучӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Тухтӑрӑн ӗҫ вырӑнӗ вара яланах таса та тирпейлӗ пулмалла. Чӗр чун чирӗсемпе кӗрешекен станци картишне ахальтен мар килен-каян юмах тӗнчипе танлаштарать. Кашнин килӗнче тенӗ пекех чие йывӑҫҫи пур. Пӗрисем ҫырлине витри-витрипе татса илеҫҫӗ, теприсем вара уҫлапки чухлӗ те пуҫтарса илеймеҫҫӗ. Ҫакӑ вара йывӑҫа тӗрӗс лартса ҫитӗнтернинчен чылай килет. Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн республикӑри филиалӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Олег Исаев сад-пахча ӗҫӗ пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Вӑл пӗлмен, туса курман ӗҫ ҫук та пулӗ ку тытӑмра. Ҫавӑнпа та йывӑҫ лартас вӑрттӑнлӑхсене пӗлме эпир ун пахчине ҫитрӗмӗр. Олег Николаевич, вы батыр сире. Спасибо. Тавтапуҫ. Олег Николаевич, паян эпир сирӗнпе йывӑҫ лартма вӗренетпӗр. Ҫак йывӑҫа, ну, пирӗн черешня вӑл паян, хӑҫан лартса хӑвармалла ӑна? Ҫуркунне е кӗркунне? Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ ҫак тапхӑрсем? Йывӑҫӗсене ӗнтӗ черешня пулсан та, чие йывӑҫҫи пулсан та, улма йывӑҫҫи пулсан та, груша йывӑҫҫи пулсан та, слива йывӑҫҫи пулсан та пӗр пекех технологипе лартатпӑр эпир. Вӗсене кӗркунне те лартма юрать, ҫуркунне те лартма юрать. Халь тӗпренрех кӗркуннехи ҫак вӑхӑчӗ ӗнтӗ вӑл ҫак 15-мӗш сентябрьтен пуҫласа 15-мӗш октябрь вӗҫӗччен лартма юрать пирӗн. Сивӗсем пуҫланиччен. Сивӗсем пуҫланиччен. Йывӑҫ хунавӗсене паян кирек ӑҫта та туянма пулать. Чи кирли пахине пӗлсе суйласа илесси. Хунавӗ, сӑмахран, пӗр ҫулхи пулма пултарать, икӗ ҫулхи пулма пултарать. Пӗр ҫулхи хунавӑн ҫак пӗр туна кӑна пулать ун. Ҫак йывӑҫ миҫе ҫул ӳснӗ пулсассӑн та, икӗ ҫул ӳснӗ пулсан та, виҫӗ ҫул ӳснӗ пулсассӑн та, вӑл ӑна пӗр ҫулхи тесе калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак вӑл сыпнӑ пайӗ пӗр ҫул ӳсет, ҫавӑнпа шутлаҫҫӗ. Ку пирӗн икӗ ҫулхи. Ҫакна вара ҫакӑн пек туратланни икӗ енне кайнӑ, икӗ турат, икӗ порядок теппӗр ӗнтӗ. Турат кайнисене, вӗсене пӗр икӗ ҫулхи йывӑҫ теппӗр. Виҫӗ ҫул, тӑватӑ ҫул ӳснӗ пулсассӑн та. Пуян тымарлӑ хунав, паллах, чи лайӑххи. Пӗр-икӗ тымарлӑ йывӑҫ чӗрӗлмесен те пултарать. Сутлӑхра паян ҫӗрӗшӗнчи те ҫара тымарлӑ йывӑҫсем те пур. Хӑшӗ лайӑхраххине тӳрех уйӑрса та илеймӗн. Паллах ӗнтӗ, ҫак ҫӗрӗшӗнчи витрере пулма пултарать вӑл, контейнерте пӗрӗнчевсем ҫинче пулма пултарать. Вӑл ун пек хунавсем лайӑхрах, паллах лайӑхрах. Енчен те вӗсене технологипе стандарта тивӗҫтерсе тунӑ пулнӑ пулсассӑн. Унта ведь-ха хунавӗсем курӑнмаҫҫӗ ҫавалта, ҫӗрӗшӗнче. Нумай чухне ҫак хунав ӳстерекенсем, хунав сутакансем пирӗн халӑха улталаса сутасшӑн. Кӗркунне ҫак сутма вӑхӑт ҫитеспе контейнер ӑшне чикеҫҫӗ те, тымарӗсене хуплаҫҫӗ те ҫавӑн пек сутаҫҫӗ. Вара илекенсем килсе килсе лартаҫҫӗ те саланса каять, саланса каять те тымарӗсем уҫӑлса каяҫҫӗ. Кӗркунне лартса хӑварнисем лайӑхрах каяҫҫӗ. Черешня кӑнтӑр культури ҫавӑнпа та ӑна ҫурҫӗр ҫилсенчен сыхлакан хӳтӗ вырӑна лартса хӑвармалла. Вырӑнне тупрӑмӑр. Малалла ӗнтӗ пирӗн халь шӑтӑкне чавас пулать. Шӑтӑкне эпир куратӑр вӗт тымарӗ пысӑк. Шӑтӑкне пысӑкрах чавма тӑрӑшатпӑр. Пӑтак кӑна айккинерех ҫакӑнта тытса тӑрӑр-ха. Вот шӑтӑкне эпир чаватпӑр вот хуть темӗнле культура пулсан та ӗнтӗ вӑл чие йывӑҫҫи пулсан та, черешня йывӑҫҫи пулсан та, улмуҫҫи, груша пулсассӑн та пӗр ҫак диаметр ҫавракашты. Ҫавма пултаратпӑр. 60 сантиметр тӑршшӗ ҫавӑн чухлех тарӑнӑш. Ҫиелти хура тӑпрана пӗр енне купалатпӑр, тумлине тепӗр енне. Вӑл та ку та пире кӑшт каярах кирлӗ пулать. Чӑн малтанах аяла ҫӗрнӗ тислӗк хуратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫӗрсе ҫитменни тымарсене пӗҫертсе яма пултарать. Пӑртак кӑна тӑприне хуратпӑр, хура тӑприне. Унтан ҫакӑнта пӗр ну, 200 грамм ӗнтӗ консерва банки пек удобрени нумайрах ман. Ҫак удобрение пӗр консервный банк удобрение сапатпӑр. Ну, ку ҫителӗклӗ пулать. Сӑмах май, имҫама азот мар, фосфорпа кали хутӑшшине хумалла. Унтан каллех тислӗк малла ҫиелтен ҫӗр. Ҫапла вӗсене лайӑх хутӑштармалла. Варрине пӗр-пӗр патак ҫапса лартмалла. Ҫакӑн ҫумне халь йывӑҫ Мӗншӗн ҫурҫӗр енне лартрӑмӑр-ха? Мӗншӗн тесен, вот ҫур пирӗн ҫулла ҫуркуннехи вӑхӑтра, ну, кӑнтӑркенӗ вӗт, хӗвел унтан тухать те, ҫак март уйӑхӗнче хӗвел аванах ҫӳле хӑпарма пуҫлать. Ҫӳле хӑпарсассӑн вӑл хӗртме пуҫлать. Ҫак хӗртнӗ май март уйӑхӗнче пирӗн февраль вӗҫӗнче, март пуҫламӑшӗнче урамра ҫанталӑк сивӗ вӗт, каҫхине тата сивӗ пулаҫҫӗ. А кӑнтӑрла хӗвел хӗртнӗ май ҫак енӗсем, ҫаксем кӑнтӑр енӗсем хӗреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хунавсене хӗвел пайӑркисенчен сыхлама кӗркуннех шуратса хӑвармалла. Ҫуркунне сӑрлани илемшӗн ҫеҫ иккен. Эпир лартрӑмӑр йывӑҫ, ак пирӗн ак кӗреҫепе хурса пӑхатпӑр. Кӗреҫене хуратпӑр та, ак ҫакӑ йывӑҫӑн сыпнӑ вырӑнӗ пулнӑ ҫакӑнта. Ак пирӗн корневой шейка ҫакӑ вӑл. Ак тымарсем пӗтеҫ, туни пуҫланать ахай. Ҫак вӑл лартнӑ чухне ҫӗрпе тан пулмалла корневой шейка тетпӗр. Мӑйӗ, мӑйӗ, тымар пуҫланаканни. Вара ӗнтӗ халӗ пӗр ҫакна лапса, лапса пӗтерсессӗн, ҫӗрне таптасассӑн вӑл ҫак пӑртак анать. Унтан хура тӑпрапа йывӑҫ тымарӗсене витсе хуратпӑр, унтан лайӑх таптатпӑр. Тӑпра кунашкал тымарсем ҫумне ҫыпӑҫать. Унтан йӗри-тавра тӑм хурса тухатпӑр. Шыва вӑл айккине юхса кайма памӗ. Пӗтӗмпех тымарсем патне ҫитӗ. Ҫакӑнта вара халь пӗр витре шывне тӑкатпӑр. Тепӗр вӑрттӑнлӑх кӗркунне лартнӑ йывӑҫӑн ҫулҫисене иртесси. Тымарӗсем питӗ нумай. Ҫав тымарсене эпир касса нумайӑшне ҫӗрӗшне хӑвартӑмӑр вӗт-ха. Ҫавӑнпа та ҫиелте пирӗн ним те чакмарӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ҫиелти ҫӗр ҫинчи пелен аялтине танлаштарас тесе ҫак туратсене касса пӑрахмалла, пӗчӗклетмелле. Вара вӗсен аялти пайӗ ҫӗр ҫак ҫуркунне ӗнтӗ юр кайса пӗтнӗ пӗтмен вӑл тымарсем пӗчӗк вӗтӗ тымарсем ӳсме пуҫлаҫҫӗ те ҫав тымарсем ҫакна апатлантарма тытӑнаҫҫӗ. Шӑварнӑ хыҫҫӑн ҫиелтен торфпа сапса тухатпӑр. Тепӗр эрнерен каллех пӗр витре шыв сапсан аван пулать. Ҫумӑр шывӗсем те йывӑҫа сивӗсем пуҫланиччен тымар илме пулӑшаҫҫӗ. Сӑтӑрҫӑсенчен ытларах чухне шӑшисенчен сыхлама ятарлӑ сеткӑпа ҫыхса хумалла. Хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ рубероид те пӗр ҫӑмпа ҫыхаҫҫӗ. Тӗрлӗрен ытти япаласемпе те ҫыхкалаҫҫӗ. Ун чухне вара тӗттӗм хура материалсемпе ҫыхаҫҫӗ, шӑшисем ан ҫитчӗр тесе. Ун чухне ҫак материала илес пулать. Ку сетка пулнипелен ҫутӑ кӗрет, эпир ӑна илместпӗр. Олег Исаев ӑстаҫӑ черешня йывӑҫҫине туяннӑ чухне пирӗн тӑрӑхра лайӑх ӳсекен сортсене суйламаллине асӑрхаттарать. Ҫапла селекционерсем кӑларнӑ Ленинградри хура ҫырла, Ревна, Радица, Фатеж, Крымчанка ятлисене туянма сӗнет. Олег Николаевич, питӗ пысӑк тав сире пирӗнпе тӗл пулма вӑхӑт тупнишӗн, йывӑҫ лартма вӗрентнишӗн. Пирӗн телекуравҫӑсем сирӗн сӗнӳсемпе усӑ кураҫҫех пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир яланах хавас тата килер пирӗн пата. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сире те вӑй патӑр.